calls me day and night. I'm sorry girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good then you would feel alive. If everything was good then you would feel alive. Everything was good then you would feel alive. If everything was good then you would feel alive. May tubig yan. Hindi ko nagpatay. Naka-video. Wala. Kaya namatay. O yan eh, tubig yan. Oo nga. Nauna sa akin eh. Sa ano to eh, gas station. Kaso, hindi ako mapapagas eh. Gas na eh. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니. 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. Wala siguro ang daan pa kaliwa. Tingin-tingin kayo sa daan ha, kung may gusto kayong bilhin dahil ako nasa kalsada ako nakatingin. Ay hindi, 2.3 hours lang pala yung ano, biyahe oh. Sa estimate delays. Tsaka kung ako yan, mga 3 hours. Mga 3 hours siguro yan.
you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Hindi ko kung pwede, baka i-clearing. Hindi ba yan? Dito, tabi mo na lang yung kotse. Oo nga, yung sa likod ng Itong Mirage. Itong Mirage. Pwede kaya natin. Kaya natin. Oo, pwede yan. Ay, sus, nagising na ang bata. Nakakaramdam na sa where he itlog. Where he itlog. 한결 편안해지고 했어. 오늘 밤에도 왜 걷어 있어줘서 좋은 꿈 해보지 그랬어. 요즘 새벽에는 소음이 늘었어. 왜냐면 너의 색다른 blue 새벽에 떨어져 버린 루 하늘이 파란색인 요요 너에게서 I can see the last night. 생각은 동전이란 같아서 뒤집어 생각하란 말에 머릿속을 돌아다녔어. 오늘 어떤 면이 보일까. 이유 없이 찾아는 오지 마라. 기지개 편 다음 이불을 뺐으니까. 내가 꿈꾼과 너의 꿈이 다르듯이 밤은 같지만 너의 밤은 어땠는지. 이렇게 별이 많은 밤에 이 많은 밤에 수고했어. 이 많은 밤에 이 많은 밤에 잊어버리지는 마. 소중한 나 잊어버리지는 마. 왜냐면 너의 색다른 blue 새벽에 떨어져 버린 루 하늘이 파란색인 요요 너에게서